Nén cang igel. Kemo, kemo, kemo. Kemo, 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 kemo. Kemo, kemo, kemo. Oh, kemo coba, kemo lakon. Aduh. Anak bang, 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 nah, mlender ya, dua. Oh. Ida Betara lunga né. Meluasang nggih, meluasang. Niki jeroan balian niki. Napi sungkané, rematik, rematik. Sira ngiring. Né bapak né. Can nyah-nyah nepuk. Nggih, Mbah. Nggih. Mun simpang malu. Nyén tawang to? Pak Jokowi to. Boleh nak gobané suruh Pak Jokowi to. Yang dapat sepeda dapat hadiah. Mangkin munggah tangan puyung. Om Umrapada Sri Nama Om Om krebek. Kopiar. Jak sabatan kleneng. Langsung pemedoké, adi-adi munyin kleneng di jaba, ternyata di jalan ngeluluk. Uling to badan langsung krebek. Ada ngomong gitu. Pemedek cang jumah di rumah ibu. Ale, ale. Iya, nyama dini. Oh. Kijo, kijo mabakti. Salut, lana malu. Mana, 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 mana? Mau sembahyang malu, mana? Oh, dua saja. Kondén, kondén, kondén. Luung nasib ia mapanggung matenda. Igel, igel, igel. Udah nak kéto. Bang, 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 ayo aja nyaman nih, tumbén. Nén cang igel. Kemo, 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 kemo. Kemo, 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 kemo. Kemo, kemo, kemo. Oh, kemo coba, kemo lakon. Cicing apa? Ayo, ayo, pang, itu pang. Peng, peng. Yo, kamu, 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 kamu. Yo, kamu, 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 kamu. Kamu, nah, cai mai. Yo. Nah, nah, nah. Ayo nak mula kéto, bos. Oh, berarti itu bos né dah. Kena ban asal bleki, bleki. Ini ikut di gitir, gitir, bos. Nah, nah, sabar. Sabar nak ki. Ah, do, do, bung walek, pecang bo kalah, do, bung walek. Eh, Reki. Nak sing dadi koné ngulah cicing. Yén ada nak magaé, ada tiang nak jujur, baru pesu cicing di kalangané, to adané kalangan metaksu. Nah. Jepang kuri cing Hongkong besik sing ngerti, po. Ai, ai, ai. Nah, cicing nak mula kéto, cicing to paling pengertian. Nak mula simbol, asal bo cicing degang di panggung, maksudnya masyarakat titiang di Kiring Gamongan, damé-damé, gemuh-gemuh, landuh-landuh gitu. Luar biasa to moné ternyata. Pidan di jeroan ngigel. Jani dini, kayangné di banjar kan? Nah, usahaan apa pada ditu? Uling gumi sugih di Gamongan kan bo ngelah jalan bypass. Jeg pas sajan jalan. Mimpas kéweh. Tapi seken niki. Gumi Gamongan, gumi sugih, gumi luar biasa, napi malih wénten niki hanya menghadirkan bondrés dan kuluk gén misi masang dekorasi. Nah, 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 santai nah, bro, santai, bro. Oh, kan degang ya, do gén wah. Nak kuluk di Bali to nak ngelah arti. Sangkala ada satua Mahabrata, Sang Dharma Wangsa kelawaning panca. Oh, to méméné. Jeg mono. Ternyata marebuk pesu jeg mono ya. Uling tuni ternyata iraga sih, iraga cemburu ini berarti. Tapi seken di Bali to cicing to ngelah arti. Makanya nak di Bali, mungkin. Oh, ngateh mulih kéto kan. Oh, ngateh mapriksa, nah, nah, nah. Asal teka benyen ibu dén tiang bangun ben. Tapi nak, makanya yén ada nak makarya, ada nak mayadnya, sing dadi nyekang cicing, cek sing dadi. Bang makanan, bang maman. Yén ada nak mayadnya nanjung cicing sing dadi. Karena cicing itu peragang, ya kan ben teka. Mamakné bang kok, bang, bang, bang kok. Sing, sing. Bang itu sing, sing, cepeng yo kéto. Nah, ya degang sebenarnya, karena cicing paling mono. Cicing di Bali itu ngelah isyarat. Dia cicing, cekcok, toké, onyo ngelah isyarat. Kedis ada isyaratnya. Yén nak beling jaman pidan, kedis celepuk memunyi. Jani celepuk langah. Nak beling masih saru jani. Yén pidan kena ban, nak ada nak ngantén, memunyi celepuk, puk, puk. Oh, I Wayan dajané pasti beling to nak mara ngantén di bulan. Jani sing kena ban, milah celepuké memunyi. Puk, puk, nyén, ya beling né kéto. Nak tergantung masih munyin kedisé, yén bo nak ngantén beling, melén munyin kedisé, puk, puk, kéto celepuk. Yén bo nak kondén ngantén beling, kelepuk. Kelepuk, berarti nak kondén ngantén to. Cuma ada kedis to. Siap ada artiné, makruyuk siapé semangat. Rahina maganti. Siap adalah binatang yang paling peka terhadap perubahan situasi dan kondisi. Uling lemah ke jadi peteng, siap ngetarang, makanya asal bo mulai dinané peteng, siapé ngalih bada. Yén uling peteng dadi lemah, siapé ngemang isyarat, makruyuk siapé bo berubah hariné. Cicing masih kéto, cicing ngelah isyarat. Yén cicing ngongkong, sing waya cicing ngongkong patuh atiné. Makanya jani liu nak Bali sing nyak ngubuh cicing kéné. Ané cicing ané cenik-cenik to. Ané lemen dampar kedéné to. Batis bawak, awak bawak, bungut bawak, kaya ngongkong bawak. Ini kan, ya tetep. Salingan ngugut, ngongkong memaksa. Yén cicing kéné ngelah arti cara busana. Wéh, asal bos né teka lén munyiné. Wéh, wéh. Bos né gedé, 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 gedé ikut né, bos né manggil cara busana. Wéh, wéh, bleki, bleki, langsung gedé, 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 gedé. Bos né. Yén nak sing tawang cara iraga, ngongkong terus. Wéh, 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 wéh. Nak sing tawang. Yén sandikala cicingé mamunyi, jam 6.30 kanti jam 7.30, to nak ada ngirim barang pepasangan cetik Desti bebayi to. Ané ngelah pada cenik, waspada to. Sandikala munyi, "Wéh, wéh, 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 wéh." Hati-hati betul. Anak muruk ngeliak betul. Yén peteng jam 11.30 mulai cicingé mamunyi, to asli nak melajah ngeliak to. Wéh, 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 wéh. Banyak cara kuluk to. Wéh, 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 wéh. Nak muruk ngeliak. Yén nak mati, lén munyi cicingé. Wéh, wéh, wéh. Ambulan beliwat to. Mati gua diri to. Nah, nak ciri-ciri jaman pidan cek, cek ngelah arti. Asal bungota di pura jero mangku manyatua kangin kauh di pura di piasané ngota mamunyi cek-cek. Sugra Sang Hyang Aji Saraswati. Kéto ba nak tua pidan. Ampunang sembarangan mangkin dingoang pirengang dija munyin cek-cek. Yén kaja kangin mamunyi raos patut, yén kelod kauh raos bogbog. Pang nyak patut raosé kisidang cek-ceké kelod kauh. Apa kaja kangin wadin kresek. Asal sing mamunyi mati wa. Yén munyi cek-cek, yén pidan nak mamitra, ampura, Bu. Nak mamitra cek-cek ngetarang. Asal pada nak madedemenan ajak dua sing nawang, cek-cek pasti kéné. Sing cocok artiné to. Ngalih kamar gitu. Asal ba ngalih kamar, ané ngintip sing malu nyén toké. Ncelep ke penginapan, seret, pesu ba toké di langit lamang kéné, selep-selep ngintip. Mamunyi toké. Bédé-bédé. Bédé-bédé, bédé. Bang Pok. Milu nagih duman to. Bang Pok. Bin Pok. Pok. Lah buangkiané to. Suud ngalih gaé di kamar, pesu uling di kamar, di muka kamar pasti ada beburon ngetarang dongkang atau katak. Di muka kamar, beda sabar dongkang, muka kamar ketara begaéné to. Ya matakon to pang kuda menék. Pang kuda maan, nganggon basa dongkang. Berapa dapat? Berapa dapat? Berapa dapat? Berapa dapat? Gitu. Nah, onjong ngelah arti to. Sakali raga di Bali to ngawag-ngawag cara jani kan nak mabalik guminé. Yén pidan nak Bali ngubuh cicing melebang, ané ngubuh pules di tengah kamar. Jani mabalik cicingé di kamar. Ané ngubuh nyaga. Cicing pidan ngamah sisan manusa, jani manusa ngamah sisan cicing. Meli ati 2 kilo, nu pisik bin 2 tali, gerang ajak pindang beli. Jodiang lah Pak Dé, jumah Pak Dé dapet adané. Wih, ngubuh cicing papat. Ati 2 kilo wai. Yuk kang wang gerang ajeng. Akhirnya Pak Dé, ati gerang ajeng itu jak pindang. Cicingé nak bangpah pedalem ngap. Khas buluné. Oh bener Pak Dé lengar, pindang ama to. Cicingé ngamah ati to. Iya jak pindang dah. Nah, kalau orang iraga berbeda gumi jani pidan jalan-jalan ngajak kurenan hamil medandan jani cicing atuang. Kadang-kadang ampura niki, ané paling fenomenal jani sing apa? Tumpek kandang cicing baju, panakné melalu. Cicing ngotonan misi ben mati cicingné amor ring acintya ngeling misi ku menangis gitu di sini. Yén pidan sing, nah itulah di Bali. Nah cara jani raga di Bali coba mekas sedikit di Lamongan kan gumi nak gumi sugih. Napi mawinan gumi sugih? Sengaja ngaé baliho anggon tatakan di tiang ngigel to. Jangan-jangan misi foto cangé betén bé. Juga nenek ngigel cang jumah di dangon titi baru bekel. Ah, di jeneng cangé sana to. Ternyata sisan cang kampanye anggon. Lén bo kalah mejek-jek payu. Nah, do kedék bo kalah ujang. Nah, sebenarnya cang sing kalah bukan to cuman kuang suara. Makanya yén iraga dini, makanya mangkin cara ibu-ibu niki bengong di tiang, jujur bengong. Ibu-ibuké mapayas, mabalih bondrés, ngaba kursi negak kéné. Luar biasa, tepuk tangan ring ibu-ibu sami. Yén jumah tiangé nak ngalih mabalih bondrés, nak pajelengong di témbok kéné olih pragina. Bedeko, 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 bedeko. Yén dini negak, konyo malinggih, konyo. Oh, né apa ya? Oh, negak. Parkir adohanga. Niki parkir, Pak, kisidanga papané. Angiang, Pak, kéto baktin semetoné. Tapi ada pesan di tiang mangkin, fenomena alam di Bali mangkin mulai berubah. Mayadnya rajin, modalin sesai, ka pura sesai, mabanten nglemeng, ngaturang canang tiap hari, angka bunuh diri di Bali tertinggi se-Indonesia. Apa penyebabnya? Ini perlu waspadai. Pura mara prakat pun, barong ngider pun. Apa penyebabnya? Introspeksi diri ngajak onyo, apa yang sesuatu terjadi. Jadi ini paling penting niki, yang di pura-pura pun niki satuang kan. Liu nak kéto, wih, pura puseh méruné pun, krebek sing ada, nak matunjelan sing ada, tiba-tiba pun, apa penyebabnya? Dupa. Liu nak ibu-ibu jani mabanten meli dupa ané miik-miik nika. Aroma buah. Miik to. Hayabanga di pura, sutu kaléné, tancebanga kaléné. Kedis nika bu caploka bu. Ngaé sebun di muncuk méruné to. Di bucun pelinggih ngaé sebun macelep kema, dupa idup, makala sira ja bénjang mabanten ka pura, usan mabanten ayabang, usan punika kanggiang kucekang dupa. Pura sing perlu miik, pura itu hanya perlu diharumkan. Dengan apa? Dengan perilaku dan bakti kita kepada Ida Sang Hyang Widi Wasa. Mun liu jani kéto, adi bisa puun, liu nak kéto, adi bisa puun purané nak sing ada krebek. Api penyebabné sing krebek. Umah tiangé liu ja krebek. Di jalané tiap semengan liwat, Mang Krebek adané. Sing ja puun umahné to. Nah, penyebabné api to, makala ngejang dupa, tancebang dupa, yén cara pidan, nak mabanten, jang dupané tales ben citak. Nah, ini kedis teka cerita tiang betaén membuktikan niki. Tiang ayah di pura masang wastra, aget puran tiangé sing aji duk. Kedis kéné, cemak totot, ngaé sebun menék, aba menék, ditu go, pas idup di méru idup. Makala kadang-kadang punyan bingin sing ada, bisa mentik bingin di kuriné. Punyan o sing ada, bisa mentik o di kuriné. Kenapa? Kedis sané ngaba. Makanya mangkin hati-hati, waspada iraga sareng sami, sapunapi antuk, ngiring sareng-sareng, malarapan antuk yadnya niki luar biasa, puja wali Ida Betara, titiang polih ngaturang ayah ring semeton sareng sami, pang nyidang pakedék pakenyung, iraga sareng sami ring Gamongan, gumanti slamet rahajeng rahayu, paras paros sagilik saguluk saluung-luung sabayantaka, pang onyo ajak kendel. Makanya, Engké carané setiap puja wali jangin bondrés. Ulang itu, engkén carané to. Nah, kayang mai 6 bulan, raga ngayah mai bénpok. Do mikirin ongkos, patuh bang bendahara mikir. Jadi maksudnya ya do mikirin to. Apa mah yén sing bang ongkos nyén lu sajan telah bukan itu. Telah madep kan itu. Uli umah tiang udah di losmen to. Wih, kesiap di pada adik ini umah losmen, onyo telah madep kulkas, madep onyo los akhirnya to. Nah, tiang ngigel main nak ngajak nyama nih, pang ada ajak makangan nih, kaki ja lakoné, kaki, kaki, yén sing gamelan, sing nyak. Nep kaé jemaah. Kaki dong dap daban. Mamangku sugra ampunang petén melinggih. Sagalaké suba pedang. Bengit bonjit kaki né. Kali cicing kali to. Makilat naké malu meken ngigel ka pura. Nyek gor-gor gitu. Dang. kéto nang, kéto nang, basa déwék nang. Lan ayah, ayah, kedap-dapan. Oke, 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 sayangku, Nana. Tandang, tandang, tandang. Ijo suwun. Milah ngalih suud. Patuh cara kaki mara mai. Engkén? Kirim mingki Google Map jak dicari-cari kaki temu. Kéné kena raga ngigel mai apa ngajak nyulih linong né kéto kena. Oh, oh, oh. Ida Betara lunga né. Meluasang nggih, meluasang. Niki jeroan balian niki. Napi sungkané rematik, rematik. Sira ngiring. Né bapak né. Cang nyah-nyah nepuk. Eh, Mbah. Eh, mau nang simpang malu. Nyén tawang to? Eh, Pak Jokowi to. Boleh nak gobané suruh Pak Jokowi to. Yang dapat sepeda dapat hadiah. Cang asal nepuk ibu-ibu kéto berpikir, cang. Apa pikir ci? Ugané cang ngigel ke Pura Batur nepuk ibu-ibu ngajak panak jegég-jegég kéto. Kéné cang matakon, "Bu, kén napi?" Tiang saking Tabanan, Tabanan napi? Megati. Puniki okané, Bu? Nggih. Sing ngalih mantu, alih, tapi sing raga gedé. Langsung cang mulih. Kaki lah cucu sing bang, kaki yén jeneng cara cai. Tuh ratu makelo sing ten tepuk, luung tepuk, tepuk cara katak meteng kéné jeneng ci. Wih, walék gén kaki tuh. Aduh. Apa jelék goban cangé, tapi kan kurenan cangé lumayan. Jadi ci ngomong kuren yang dini ngap. Terus terang sebilang ni kaki inget, ngajak kuren ci kaki mau kita kedék. Di kedék. Seken, Pak, seken, Bu. Aduh, jelék jeneng kuren. Wih, di orang jelék keras aja nyangket. Bungut tebal. Ajan kan telun tepuk kaki kuren ci miak ngajak dagang bubuh kacang ijo. Apa masalahnya? Meli kacang ijo ke jemong nak amah. Pas bungut moné. Biar jelék bungutné di Pemda magaé. Wih, di bos ini aja. Yén kéto jeneng bungut kuren cié di Penampan Galung né perlu sing ci meli lakar komoh biyen. Udah gitu. Lengkap tuh ketek bemaan. Wih, tobak cek tebal. Yén to ulung to cek sing belah. Apin jelék kéto cang lah. Kaja di Pemda magaé nuk kali. Wih, wih. Di Pemda dadi kabid. Wih, kuren cié. Ini bos ini di Raja Pasar Jaya aja. Saya panggil, eh? Iya, Ibu Bupati manggil. Kuren cié. Hai, Puan Gubernur Pak Yan Koster manggil. Nuk kadén. Masuk kadén jadi kaki ngaba sepeda kriot. Klepet kuren cang menék Innova, cang menék ini nopi gitu. Mateh ben sopir pribadi. Nuk kadén. Adi mi, ajan betik kaki sing ngon. Kéné ké bobab betan ci. Benah beci sing do nak milih. Mangku ijo, mangku. Ijo misi mengkeb gedé ku. Jangan-jangan ku sing mang tiang suara ugané. Ke Banjar Gamongan ci ngomong kesugihan téh, aéng sombong ci. Mara ngelah kuren nang panggil bupati, panggil gubernur ke kampanye ci ke kabo-kabo. Dadong ci jumah karan kaki sing sombong. Oh, di sing sombong? Tuhan manggil kaki biasa-biasa. Hah? Apa manggil? Tuhan. Nyaden kuren cié. Sopir pribadi. Dadong ci Banjar ngatih. Menék Innova kurenan cang. Dadong Ciwadah. Gak. Wah, hebat. Berarti pelaliné paling dua tongosné. Ya. Gua Lawah Dalem Puri mendo. Bang, bangka nasné. Oké, tuangan nak dua. Ding, orang kéngkén tong nasi kang, pang énggal mati. Begitu. Eh, orang jelema bisa ngeliak. Itu dadong, eh. Jangan kalau ngorta jak dua gini nah. Gemilah satuan. Gemilah satuan onyang ningeh ini. Ngorta jak dua, kuala nganggo mik sing onyo ningeh. Oh, tuh. Maksudnya kéngkén? Orang, aduh, ya apa ketua DPD liak Denpasar Timur, eh? Ajan, wéh, jelék nasib dia taén kan kajang Klion ini nang ké. Dibuang. Aw. Kéngkén? Ngeliak di jalané jo nes ngajak polisi, eh. Adi bisa. Nah, di montor sing masamsat telung tiban. Lu. Ajan, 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 Bu. Jak ngén kan lah gaé. Nak belum bulanan, panakné yo kemo kunang ben telune mising panakné. Gitu. Orang jak ah kemo brengsek. Tapi di sini tadi kéto ki, nak luh to nak ngancan bo tua, ngancan bingung, makanya dini nak tolih to. Mapunduh negak. Ané cenik-cenik mapunduh. Biasa. Ané bajang-bajangan bedik mapunduh, lingsir-lingsiran mapunduh. Apa karena mapunduh? Satua né. Satua pang nyak seimbang. Yén nak cenik-cenik umur kutus ngelawan kutus, pertanyaanné pasti buah patuh. Nggih. Ben mani apa man kelas, eh? Besok ke sekolah nggak? Kapan ke rapotan? Aku udah tamat no, Ci. Itu cara jani. Ah, yén bo umur 10 tiban kanti 20 tiban. Pertanyaanné lén. Nggih. Mara masuk SD jani kuliah, eh, ke mau sekolah di mana ke? Aku di luar negeri no, Ci, gitu ya. Panak sana di luar negeri masuk. Ah, jan. Oh, sing mana negeri itu kang wah luar negeri. Pasta. Bungut sih. Umur 20 sampai umur 30. Lén pedakoné. Nggih. Eh, Yan, makelo sing den tepuk. Odalan di pura jani, ija ngantene, sapa nih? Umur 30 sampai 40, lén petakoné. Nggih. Kuda bo ngelah cucu. Gitu. Yén umur 60, 70, lawan kanti umur 80, lén petakoné. Nggih. Timpalé nyén gén nu idup. Begitu satuan. Umur 90 kanti 110, lén satuané. Nggih. Tepuk cepok melengo-melengok kéné. Ci nyén gitu. Pikun betul. Ajak maperang pidana. Nak pido-pido sing gitu. Tapi nak lo tuh sing dadi gitu. Apin jelék kurené wanita itu adalah seorang ibu. Ibu, betul. Ibu itu adalah insan budi utama. Hormatilah seorang wanita. Di mana wanita dilecehkan, di sana akan muncul kesengsaraan. Contoh. Perang Bratayuda meledak ulian apa? Ulian apa? Dia Dewi Drupadi lalung ino tekén I Dursasana. Bisa aja. Kenapa dia Dewi Drupadi tidak telanjang sing idang yang lalung? Adi sing telah-telah kainé. Eh, karena dia Dewi Drupadi melangganan kain di toko Nyoman. Kenapa Drupadi melangganan kain di toko Nyoman? Kenapa? Karena Drupadi iri dengan Krishna. Kenapa? Karena Krishna telah membuka Krishna oleh-oleh. Zaman Ramayana. Ne kampung kaki onyang. Aduh, onyo jegég-jegég saja. Aduh, nak tua apa kadénci? Onyo sujenan tuh. Kén sujenan. Apa tuh? Pangal pengicang nih keles. Sujenan. Onyo megaé di proyek. Dah tuh sangat nena dong nah. Aduh, makelo sing ten tepuk. Takon, takon, eh. Engkén nyak segar. Ah, monian gén kena sing ben apa? Nah. Jani sing bendok bayu, eh, gitu yo. Pidan nu sedang sidang ke tembok mungkin bolong. Sambil kedék. Ini baru sombong nak lingsir. Sombong, eh. Balik bondres mesemir tuh. Ah, yén nak tua, yén nak tua, totoneng kesik ngemesik, suba ngenuang-ngenuang, pidan putih, bawa jani selem. Sangkal kebalik. Nggih. Pidan selem jani putih. Nak siklus kehidupan. Oh, gitu. Kaleng buka gendingin. Di ceniké mabatis papat. I manusa lekad, mara lekad papat, i manusa bisa papat. Batis dadua lima, dadua satmaka anggona batis. Megang. Megang ni manusa. Di ceniké mabatis papat. Di kelihé mabatis kalih. Di kelihé dadua batis. Di bisa i manusa ngalih mamupa pira. Tindakan, tindakan. Bebisa ditu i manusa apa adané medang beneh kelawan pelihé, cara cai ngajak umur-umur man cai. Oh, gitu. Belingsir-lingsir nak lem, nengil, kéngkén cara petapan padi ya. Inggih. Semakin berisi, semakin berunduk. Liu memunyi sing bingah ngajak cucu ngadénang nengil. Cara kaki bejumah. Inggih. Eh, cucu bén ratu. Yén cara pida nang kié. Inggih. Bapa nak petani jumah to. Oh, kumpi, eh. Kumpin kié. Oh. Petani jumah. Begitu. Kondén teka lén di carik bani sing naar nasi ya. Tanyéné nasi yé, madaar malu ada taluh telung during kangwang uyah, kangwang lengis-lengis né gén daar. Sing bani to. Sing bani karena raga to ada empati. Aja nak tua. Nak tua. Jejah. Jani lén cucu, eh. Inggih. Eh, teka lén masuk entung tas né. Ada taluh telung juring lék-lék ke konya. Raga Oh, yén tua. Pidan bin inget cang guna cenik ki. Ngidih pipis ngajak rerama sing bani. Yén pidan ngidih pipis, Pak, ngidih pipis, kéné pun anang. Ong kena meli és. És sama ci maman pun nyem to kéto apa. Man lilit pun lima kéné di baju ganti giling baju. Bambu pis atusan kelenting pidan. Né apa? Bebelanja. Sing dadi mabelanja, tepuk di paling meli és, iraga milu gelak-gelak. Itu nak berat terus. Jani kepanak itu. Dompété ngoyong betén celana bakat ben ngalih. Pi, kan? Iya, nak cenik jani nak bu beda jak pidan ki. Ada apa beda? Yén pidan, pakpakan nasi itu pengaruh ki. Iya, kalau nyén jangan papak-papakan nasi, pasti hormat. Sekan, sekan, eh, kéto dong, ngelah cucu jumah, nak cucu ba kéto jumah to. Begitu. Ngak, nesen mémé jak nanang né, nak dadong né anggo mémé apa dengké? Begitu. Kéngkénan ba papakné ba nasi. Papak nasi borang, nasi putih, nasi goreng tadi. Wah, amat takin gigi to. Bayangkan bakso gedé. Isiné begitu. Itu ané bengending. Eh, sing kéto, cucu. Amah. Oh, sing am. Amah. Begitu. Gitu, gitu. Nah, karena pos itu sangat berpengaruh sekali pada seken to. Tubuh. Bapak-bapak orin, yén ada ngelah kurenan galak, colékin pas. Ada ya? Yén ada kurenan ngomong, kan kurenan colékin pas. Yén nu ngomong di pulesé kan ngerok ya, kecuhin. Semengan pasti boh. Ajan, cara bukti contohnya ada cicing. Cicing. I Bleki. Bleki. Ngongkong cicing, eh. Inggih. Ngongkong cicing sing itu, oh, mu pos kié. Celak, celak pungsed dah, celak. Celak pungsed dah. Celak, mu pos sing itu. Begitu. Oh, kecuh. Bungutné kecuh, kalau udah pas pok. Begitu. Cekor bungut, eh. Dong, Dik. Bleki, Bleki. Sing itu Bleki. Ah, awangé munyi lén. Sampun polih nunasang. Napi kocap. Kan harus upah bondrés nggih, odalan di merajan nggih. Niki pun bondrés tene alih. Inggih, rahayu, rahayu. Suksma. Galang kéto semetoné dini pamekasé di Banjar Adat Gamongan. Gamongan Pura Batur, Dalem Batur. Galang. Men sing ulian bakti kén linggih Ida Betara, dija nyak padampiak semeton dini tuli. Cang ané pikir cang Betara Ratu Niang. Ada ya? Tumbén nepuk pelangkiran méréng kéné melancep. Yén ditu Betara mligi bisa meserot itu. Iki memang kelu sing ten nepuk kaki ci, yang penting sehat nah. Astungkara ki tapi nyem awak ki kéné tuh. Oh, kok. Pak megadang naé. Megadang terus apa kadung nyalonarang ibi mecek-cekan. Pasang kimet kéné tuh. Ah, ngentut gén tuh ki. Kéné munyin tuh. Asam lambung tuh, sarwa munyin pasang ki pung, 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 asam lambung. Asam lambung tuh? Asam lambung. Oh, harus ke dokter nih. Periksa nih, bongap. Ke dokter nah. Eh, niki seken niki nih, raos seken. Asam lambung itu penyebab kematian ketiga di bawah sakit jantung. Oh, asam lambung jantung mula bedurang, oyong. Kéto sing maksud kaki. Asam lambung toton yén menék gasé dadi gern. GERD. Tuh, GERD. GERD. Kalau bahaya tuh jangan dianggap sepele. Mengkéngké carané cara cang né, cang waspada né. Ba resep. Apa? Ring Gamongan. Gamongan wénten asam lambung. Yén wénten asam lambung catet. Ada, wénten, wénten. Catet nggih, catet. Nah niki caki mang resep. Wih, serius nak ya? Bén mani semengan cai pelapah ya. Oh iya, di panci ya. Di panci cai. Oh, begitu. Ngerodok ya di panci ya. Ditu masuk soroh bebungkilan. Bungkil Jepun. Yang mana ada hijau? Sing ada hijau. Mulai ke penatih nah. Kemudian. Klepot kena bungut téh. Mun soroh bebungkilan. Isén, kunyit, jaé, ceko. Oh, isén, kunyit, jaé, ceko. Isén, kunyit, jaé. Isénné lebih. Isén lebih. Kenapa? Apa? Karena isén itu penetral. Ubat tuh. Ubat. Oh, isén. Kena ya di panci ya ditu bedik masuk soroh wangén. Parfum Rinso. Ini wangén-wangi modelnya. Kan tengil bungut téh. Bogarum. Oh, jebogarum. Nah. Oh, buat kena ya di panci misi soroh bebungkilan ngajak wangén, si duri masuk babaan. Babaan polé. Ada. Babaan Jepun. Sing. Apa? Babaan kulit bé céléng. Si duri masuk kecap bango. Babi kecap tuh non. Cang bisa akan keras ya asam lambung. Nah, lingsir begini, masuk soroh bebungkilan. Ini bu, oh, oh, oh. Dangin wangén. Oh, terakhir bungkilan kulit bé céléng. Oh. Ya, celap napen. Ulet bijalé pesu bin. Nyén yang ngajak ulet singat mainé. Cang bo jelék jeneng ini bin jelékan. Kéné-kéné kan modél jelema. Duh ratu besik sing ada majeneng jelema. Ih, sengap cara katak meteng. Né cara Cara amplus. Apa amplus? Apa dah itu? Ada balangané ogar-ogar gitu, cek becik itu pesu bo melempet gitu, kéné bo potongannya. Cacing ini isi basang ciné. Eh, buandé bon ciné, buandé. Buandé bon ciné. Dija ada mamahan bé céléng. Apa orang ci? Sing bisa, ci, sing bisa ki. Nggih. Beda cara ngomong, I Panjul. Coba ngomong. Dija ada mamahan bé céléng misi babungkilan. Sing ada mamahan bé céléng misi babungkilan. Ada dua aja Cina. Harus dadi mangku malu. Mangku. Mangku nih, nih bu mangku krebek di Oh, mengwi. Biin betul sama Ci terus setiap ngigel tuh, gen. Tumben kaki nih ngadan mangku krebek. Sana tahu anaknya mangku batur, mangku merajan, mangku pauman, mangku pauman, mangku pesimpen nih, mangku pesimpen tapi panggilannya mangku krebek. Eh, gelat nih. Idan ugan purnama kedasa tahun lalu kan mawinten. Mawinten. Satu bulan sebelum purnama kedasa boleh. Pas di purnama kesanga. Dia melajah. Hah? Dia melajah. Melajah ngap, buruang jeg meleneng. Oh, gampang caranya gisi kelenengnya. Duh, bukan menek. Yen menek gento adane sulinggih berdadi betene gisi. Puter ke tengawan, sret, alih detak jantung, mara ting. Gitu. Oh, ngayang malu. Aman, aman. Aman, aman, pawangnya buat itu. Iya, Pak. Eh, ibu di tembok tuh. Jemak metut, jemak metut. Jemak metut, nyanan gor-gor baik sendes. Dan purnama kedasa, eh. Begitu melajah neneng, neng, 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 om, wadidi, siut. Lancar, lancar. Lancar kelenenge, tapi mantrane pekat-pekat. Asal lancar mantrane kelenenge muyeg, wag, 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 wag. Minggu latihan lancar. Eh? Memantra panca sembah, memantra pembersihan tangan, suah, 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 lancar. Aja, aja. Tuh. Gampang tuh GWS. GWS apa? Cenik kayak itu. CCC. Lo dengki, dengki nih, yo, dek itu, dek itu, ah. Engkang, eh? Sabar, sabar, yen sing ada cang siap, cini. Ci penyebab nih. Ada jelema kéné dia. Nih, tukar mic sini. Tukar, tukar mic, eh. Bisa nganggo mic. Aja. Man, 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 engkén. Begitu sedang di Purnama Gerasa, semangat jam 7 nelpon. Ngap mulih ke puranya nak cang kamu winten jam 10 dengokin kamu. Jam 10 pilihan winten atu pranda ngemargiang kejang puluh. Saksi ben mangku kayangan tiga. Winten di pura pesimpenan. Begitu kan bulan-bulan bukan tuh? Hujan. Begitu hujan, bu jam 12 kini pengentere ngiring krama titiang sareng sami para bakti duaning jero mangku Wayan Sastrawan sampun winten. Nggih. Mangku Wayan Sastrawan. Nyedan gitu. Nyedan, nyedan kowe. Wayan. Awan. Wayan. Lah, sebenarnya cang ora datat kampung ngene dini langan pidan ngelih sate cicing. Apa kamu dan? Lu dadi preman. Boleh. Kenapa ya ubar aja cicing? Tadi cicing kan dedarne dong. Boleh. Aduh, dini timpal masih. Mangku Sastrawan dan nih. Nyén timpal ini. Aduh, Cik Mong, Cik Mong, dan pantot tadi selem saja nih, Bu. Begitu ah. Panggil aja pengenter, eh. Ada pengenter mangkin jaga ngaturang sembah pangubakti duaning mangku Wayan Sastrawan sampun puput ngamargiang kawintenan jaga sepisan ngaturang puja ngenter pangubakti semeton sareng sami. Inggih, piranti pangubakti mangda kejangkepin, asepin tangan dumun, margiang saking asana pranayama kantos kasedana. Asana, om sum swaha, pranayama, om sum swaha, sum swaha, om ang namah, om ong namah, om ang namah, lemeng jeng. Mangkin munggah tangan puyung. Om bung rapadastri namah, om bung krebek. Kopiar, cek sabatan kleneng. Langsung pemedoke, adi-adi munyin kleneng di jaba, ternyata di jalan ngeluluk. Uling tuh badan mangkuk krebek. Ada ngomong gitu. Pemedek cang jumah li umah ibu. Benjang yén ke Pura Taman Sari, yén panggihin, yé mangku krebek, kata bener. Dah ngomong gitu, dah ngomong gitu. Nah, dini nak masemeton aja betaran cang jumah, ya, ya. Oh, berarti masemeton ini? Wah, makanya do bang ide honor minjem nak masemeton betara dini. Lok hati betara menyamo, masa benyong mengidih ongkos mai. Pupure dadi do nangkongan meli. Busan mamaroka dini cangkit jangken ada pemain voli enep kalau dua ketu. Nyén. Kui edane po. Uli dini kui? Uli dini bepolone. Ane ngalahang grup cang biasa. Dia pengalahang grup cang asal bi kui itu jam grup cangnya mulai langsung. Coba kene ya. Aja Tobo jak Cik Mong ngedan apa? Tobo, yé. Ci Ujang mai wan ketiang. Yén adan kue? Wan, yo nawang awan awan Ci Ujang mai wan. Cang mabalih prembon, peh uli kekeran ci mai mabalih ketiang. Sing tawa aja dadi bondres sih. Atos cang ke tengah mai ajak di jogon kak ketiang. Atos cang di tongos mapayasun kak. Begitu. Abang cang kopi. Aqua ketu cang abang apa? Begitu. Pesu ya nek. Encep biyen mecelak. Swastiastu ampura jero aja ci dadi mangku. Ijo lakoni kuwi. Coba alang grup cang ijo. Lah mau sakit gede aja ci dadi mangku, apa dadi mangku biyen ci ngono. Nyén cing né. Cang. Kalau bedik ngamah be cicing nai. Ya, bang uruk-uruk pidan mai cuma cang atau dagang sate cicing begitu ditujan saja. Cie. Gara-gara cara cicing beci ngongkong gitu, adeng-adeng nak ngomong aja nak tua. Jeneng koma dek nai pang seken. Oh, pang bener ngomong. Oh, berarti itu timpal mulu akrab saja no. Wah, akrab ya apa nguruk-nguruk cang lengah pidan memaling kan kaya. Biyen maling ukir taen sing cang ngae ukiran padahal bah pancang kan tukang ukir. Begitu. Nek ketut bocing lah ukiran sing ajak maling di selat tembok tuh kukir timpal apa cuma ada yang cang timpal. Di gede munyin cia. Jongsap. Kengke cicing ical ben munyin ci gede ngetang ibu dadi bondres. Men busan ci ngurin masih betaran ci menyamo mai docing ide sesari munyi cenik angon ngalih gae kan. Nemen pait mekilit ben ci. Da ngomong sesari lah ati. Lungang malu, lungang malu. Awak manyama, awak masemeton nang, da ngomong sesari. Ewah ban dini, Bu. Dalam buat sekanang nak memunyi, pang sekanang memunyi jeneng koma dik, pang sekan dingahne. Munyin ki cenik cara lempiet. Misi koma yang ngomong tuh. Nana bisa. Sambil nyapoi dadane dini, apang benah masih ditu pang cang ben mani nak nangkil kemok yang tilam ini. Gede cang nas cia. Gede cang nas cia. Alih ci pedih basang kaki. Sapoi dadane pelan-pelan jineng omah. Pang sekan pang matanya munyie. Pang sekan dingah ajak ida dane kengken raga ngaturang ayah mai, pakedek, pakenyum nyingakang para semeton dini pamekase di Banjar Gamongan, raga tontonang mai kengken tontonane pang dadi tuntunan. Tunas ica dini ring Ida Sesuunan panyak damuh Ida Betara kicing kerahayuan tur keselamatan. Murasanang pangan papan. Para alit-alit para liu, pang seken dingahne ci. Para seken gonge, begambalne ci, uling tuni, besiap kal ngantiang ci. Tulih nak lalu lintas karuan di jalan aspal pek-pek petrampiak mensing mula ulian sangkaning ngajagang seni budaya Bali semeton di kabo-kabo, duk kapan kal mapalih tulih pakedek pakenyum, dadong. Jak sing jak makijap. Dan pidan amat cantik. Tuh, bapang kapalan ya, pang ngeteng tuh pesan gin koma munyi. Sekarang bayu gede nang. Waspada, waspada. Oh, bo, tulih sapo nyang lewat. Halo, bro. Oh. Tuh, kene juga di Bedogol, Bang, Ratu Sisir, roti sisir, kene raga lungan banget. Udang Bedogol nyang ngajak roti sisir. Kaki maro mai mansing nunas. Bekedini sepan mau payas. Ne ci kulit nang lo. Kulit kenane. Matur, matur. Apa jangan sate cicing? Matur, matur, matur. Iku ajak mau. Matur, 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 nyata. Misi koma. Dengenge ki, dengenge. Jeneng koma. Nggih, Ratu Ida Dane koma. Semeton titiang sareng sami koma. Liak barak, Ibu. Semeton liak barak koma. Maksudnya sing detail. Nggih. Ratu Ida Dane sareng sami. Do pesuang komane gelakang. Ah, gelakang, gelakang. Oh, gelakang. Do omong komane nah, do ora komane. Gelakang. Gelakang. Nah, nah. Nggih, Ratu Ida Dane. Semeton titiang sareng sami. Terus? Sane wenten ngriki. Terus, terus. Pindan suud. Pak ganti mat pesang ci ya. Pas nyadak ngsen ci dadi jelema. Kajan met tepuk, pidan maling kan dia. Borang, borang, borang gedang nak kalalih ben mani bemalun nang yong mapak. Ci sing dadi gitu. Gaé ya yang bawa gaé. Sing kaki nawang cang bamaan magaé lane di setoran. Oh, tukang parkir. Tukang parkir. Ini sajan tukang parkir. Setoran itu kan tukang parkir. Pasing tuh di Pasi Wirata tuh. Udah gitu. Tongos makan-makan tuh. Pariwisata restoran. Oh, restoran maksud yo. Apa? Di restoran ijo. Di Ubud. Apa adana? Pepek bengil. Si pengencanan tuh. Jo ngomong jorok-jorok di ajeng pura nih. Nyén jorok. Di restoran apa orang ci mada? Pepek bengil. Bebek bengil. Tuh, becangkena Jawa, kewa sajan ngurin bebek. Oh, bisa aja. Contoh tuh kan besik. Oh, di bebek bengil. Oh, apa tugasnya ngujang? Muput-muput bulan pepek. Doh, Da kéto aja, da kéto apa dalem. Sajan to. Yén kéné angkihan, ya bena kléner kéné sané umurné. Da kéto aja. Jani nu magaé ditu. Sing besuwut pecat tekén bos, ulian sing bisa berbahasa koné. Bisa berbahasa. Sing. Lék-lék magaé di restoran, di pariwisata, harus nawang bahasa Inggris, harus nawang bahasa Jepang, nawang bahasa Mandarin. Aja, nak benar. Pidan kena iseng ngeramal ditu. Hah? Ngeramal? Tuh ngasuk gaé to. Ngelamar. Wah. Do dengkik-dengkik né yo, do dengkik-dengkik né yo. Jani ija magaé jani? Di bank, Kang Wang. Hei, hei. Hébat panjulné mula gaéné ngemaling jadi bank magaé. Dia kunting ben. Hei, ajin de cicing ngendar né. Di brankas. Dia kunting di brankas ané cén beneh né. Apa di bank? Dia kunting to nyatet-nyatet pengeluaran. Sing. Men di bank, bank maksudnya Bank Dagang Bali. Sing. Ini bangkrut to? Sing. Oh, berarti Bank BPD Bali. Sing. Oh, Bank BNI ya. Sing. Bank Mandiri. Sing. Bank apa? Bangunan. Di bangunan sing ada akunting. Ada. Apa to? Angkutan dan tinting-tinting. Men orang di brankas mara? To ba brankas to barang bekas. Mula pegawai bank. Bank apa? Bank. Mani orang kekerasnya ngajak ke PKB-nya nanti. Gara-gara to pecang buung main di PKB. Jelek nasibé. Oh, bukan ke PKB. Oh, ada né ada aja nak ngajak. Sing kemo, enggak, Bo. Kemo ikui ajak mo. Kalau sate cicing. Pun gedé sajan bayun itu ngap. Wah, boleh to gue ngalang tim cangé. Ngorin kobane cara bal. Mekecok antara bal jak ngumpan to sing tawang bal apa ngumpan apa. Makanya madani kui. Ngecil cipide ada tukang umpan. Yang sebo punduh aja dulu nontonnya jek tuh, bo. Jek bulu rajan itu. Ajan itu, yang penting sing, jani yang penting kan jani suba artinya jani cereci modernnya kéngkén nasib cini jani kan semenjak nah apa kendala-kendala yang dadi mangku tuh mangku krebek. Ini. Don apa mangku krebek, san mangku sastrawan. Tuh, pengaman ya, Kak. Cimra dua ki. Ngangkat-ngangkat sentetan ci orang ci. Wéh, awak mara lekad ibi. Da kéto aé bemunyi ngajak anak tua. Gedé ke yasan kaki ngajak cai. Kéné. Tak cai, mai konén lekad ci ngajak mémén ci jelemané pada di pergina. Eh, mémén ci kaki ngemitrin bidan. Ketek ke basang. Kaki ngemitrin mémén cangé. Ah. Pernah bejelek cang lekad, Bu. Kaki bani jak mémén cangé. Yang sing. Mémén cang sakti. Wih. Ajan. Mai urin mémén ci. Di gamong ngadosna sakti cara mémén cangé. Dadi apa? Bisa ngeliak. Dadi bojog. Ah, mara muruk to. Dadi cicing. Apa buin cicing tanpa angon ngeruwe aja angin. Dadi kéné dadi kambing. Sing. Duluk ya men gitu. Kan lengar to. Men dadi apa? Dadi helikopter. Saduluk. Ada jelema dadi helikopter cara ci ya. Memang ci nepuk. Bisanya teton kan suud nyalon narang cang mulai ka jumah teton jam 12. Jam ka jumah jam makelo sajan ngobrol begitu matiang sana sini. Udah itu ayo ngap. Sajan ngomong ini dari petugas pemadam kebakaran bawa pelebahan pura anak pun. Ada ya? Ada api gedé ditu jemah emberé jemah ya kabuas. Lah pun. Nak gitu anak depin. Men kéngkén. Coba bisanya kan ka jumah jam 12 lewat 1 menit to. 12 gitu kan di jenis satu. Duh dengki-dengki nebin umur bina kalender. Jangan emosi otak kaki pen. Jam 12. Jam 12 begitu. Ah, kencang ka jumah tepuk mémé di balé daja negak mabalé tipi tatana yé mémé nu dini negak mabalé tipi. Oh, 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 lan-lan kaki ni ngomongin ki. Nah, nah, ngomong mumpung ci nu hidup ngomong. Jangan benar, jangan salah. Udah dengki-dengki nih yo, padahal. No. Toboké negak ya di balé daja mabalé tipi, orin cang ya ke tengah kéné. Mémé ke tengah mo bo peteng yén pules kiap ja angkat yang. Yén kiap pules, nah jadi bading-badingan ci munyin. Apa jak ngorta sastrawan ini nah? Wan, Wan, sekedar ngomong, Wan. Nah, jani bo seken ngalih gaé né, Pu. Mana bo mémé, urin mulih, urin macelep. Pules. Nah, jani bo mék ke tengah ketutup ya bangun kena. Aduh, ketutup. Tadi helikopter mémé né tuh kena. Oh, helikopter. Wéh, itu sakit nak tua. Sakit nak tua tuh asam surat, asam surat. Asam surat, saram susat. Konyang belog aja benah beci gagal, belog saja. Ini orang ci gagal. Ini betu otak. Wah. Nyangket ya bungut. Yang penting kan dia tayang mau bodoh ini di perempat Kediri ya. Engkén. Adi misi kéné. Ngelak jit ini bukan. Iya, iya, udah ngomong jit. Aduh, jijik. Coba sangkang gigi. Gitu, jeg biasa tuh nak gitu. Kenapa cang foto kéné di Padang Kediri? Kenapa? Apa nggak ada? Besik man suara, Bu. Besik man suara. Besik. Tapi jangan betaén bu modalin nak ke jumah di Pura Dalem. Adi bisa. Nah, gua nenek kan melaspas di Pura Dalem. Lagi sumbangan barong gitu. Cang nyumbang barong 125 juta. Wah, hebat, ingat. Jadi yang suara 1200. 14 man suara. Udah. 14. Lemak cang bin barong maling cang bin bungkul. Men kéngkén nak masuk paté nang. Mara ke tengah kéné krama kéné barong ijo gitu. Telepon cang Pak Ngap, barongé bejumah cang gitu. Kangen cang aja ya, benar apa kéné sing ngundang bondres guys di Pura Puseh nih. Ada ya. Nah, apa dudosan agung itu? Bungut ci Padusan Agung Pura Puseh, buan. Cibes cot san ci ngenong. Dados inoane ngap. Nah, yén sing dadi, yén sing dadi wakil bupati dadi camat kan, Bang. Susah unduk. Ajan. Dadi camat. Sing idang. Dadi. Sing idang. Dadi camat. Camat apa? Calon mayat. Lu macam-macam ini. Calon mayat cang mah gending kemo terus kiang nak manyo sing ci. Engké, engké gending nih. Mamiu. Mamuit. Do, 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 do. Do ketu aja pelih bet ning nyelo ya bungut ya, kudiang mana. Kéné nak menjadi. Mamuit Narendra. Sastra tuh sendadi ketuang ah. Nyanan pasing ngerago jelek utang nih. Sendadi. Jani dini kal cang ngejak nak cenik besik. Ayo, mau hadiah sini. Sini, sini. Ayo besik, besik. Ayo. Nih, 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 ganteng nih, mokoh. Ini ganteng nih. Ah, nih. Ayo sini. Namanya siapa? Ayo sini. Naik. Oh. Hei, nih marah nyelap suara. Tung tung sahur, tung tung sahur. Namanya siapa? Siapa? Dodi. Dodi kelas berapa? 3. Cita-cita? Dokter. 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 Nah, coba suntik jit cicingnya berapa? Dokter. Nah, luwung, luwung munyiné cara di film-film tuh, tuh. Nggih. Bom subuh, Bang. Yang sabar ya, Bos. Cita-cita jadi dokter. Nah, pertanyaannya, ini katakonin ya nih, Bang, petakon. Siapa nama pemangku di Pura Batur? Salah. Kondén nyawab. Lu nak mangki ya. Ngejak mogor batis dia nak sana kena nih. Tapi tak kena sana teh. Weh, Sang Hyang Scooby Doo. Oh, Sang Hyang Scooby Doo. Ini petakon, siapa nama gubernur Bali? Pak Koster. Wah, Pak Koster manupah pis 100.000. Udah lihat nih. Adah bahaya. Oke tuh. Pis cangé. Tegak, tegak, tegak. Keri apa? Cuma nyemak dompet. Ci pesu ke tengah. Di apa aja dompet nih? Di tas cang di depan. Jadi ini yo mai ci agak yo moto. Ini apa? Pis cangé léak ci. kéné majalan. Mara tolih itu pulang. Bénjang uliang bang malu kaki, uliang bang, bang, bang malu. Yo, ben 100. Oh iya, Bang Yudi tuh. Mai apa? Udah aja. Udah kaki, eh. Tuh kan apa? Ikhlaskan. Ini lén bongayah, lén kuang, pesa. Mana luang ini? Cang mara muka tas. Nyén ngelah dompét, takonin cang. Ngelah dompét, Cuk. Ku Panjul nitip. Kak, sipis lu ngasih. Nah, ngap ibu meli sate cicing dah, Jan. Ikhlaskan. Wi, uliang pis cang 100, Wi. Si sangkala ngejang dompét, melah. Ada nak ngejang dompét nitip di tas cang. Gila melengah. Mengkeret-kereten tas cang usak kan titip cang sedia, eh. Lék-lék jemak, pis timpalan betawang sing bener ladona jemak, oh. Ci kéto, mesti sing ci lah, pis jemak, ci pis timpalé. Kebiasaan ci pis 100 dadi krana. Tuh orang ibu dadi mangku, tuh orang ibu dadi pragina. Ci kéto mesti. Cang jak rama ngajak nak, ten sing pitungan pis 100 tali. Mémén cang cuma mikir ngigel mai tuh. 2 juta, Bang, cang. Iwas. Ci mara ngemang pis 100 mang ini. Pas meripit tadi jelema, pas meripit. Né tolih, né cucun kaki né mara. Biar gagal, biasa makidiang. Tambah tak pis 100 aing jak maklepot teng ganti bungut ci. Ya, ya, biar gagal biasa makidiang. Pis cang begitu sing biasa. Nah, iya, ilon kaki ci, bu ilon kaki ci. Bajang tuh mara kehilangan pis 100. Seheng ci ke gamo. Seheng ngemang rama ngidih pipis. Seheng ci ngemang kaki ngidih nang belen mako. Cang, tolih, cang. Né, tolih, cucut. Busan mara mikir ngigel tuh, mara mikir berangkat tuh, bu beli kudu nelpon ngap, yang ada dia berangkat, jam putus pangidang awit. Amit ya mémé jamé cang ngigel nih. Duh, Bang. Ngigel tiga omongan. Yang pokok bang cang ide 2 juta. Petawang ci. Kéto bares, kéto langsung mémén cang kéto sosial jiwan sengap, eh. Suargan ci bemang. Ini mémén cang tuh rahayu, pejalan ci sengap. Restu ci bang. Restu, nah, mémén cang. Suargan ci bemang pasti. Tekan mencelep mémén cang ke tengah, pusung aku sampat. Eh, cicing sengap, ini nggak pipis mémén 4 juta beten galongan. Suarganan. Neraka kang wang malu. Engang. Saling ngemang reramun, ngemang nak cenik pis cangé. Mai ning, mai ning, mai, mai. Sing paman sing tagih, sing pis, mai, mai. Kondén mara takon itu, mai nah, mai nah. Nu takon ngajak sengap, munah, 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 munah. Cita-cita jadi dokter. Sekolah di mana? SD Negeri Sepatu. SD. Ini malu nih kompék daki apa warnané? Ini cara lap kompék ini. Ini dakin bongé ngamain nih, ngamain apa? SD berapa? SD Negeri Cepaka. SD Negeri Cepaka, luar biasa. Waktu bisa bernyanyi. Saya bisa. Nyén kepala sekolah di SD Cepaka? Wayan Eka Wiweka. Hebat. Nyén guru? Bu Bakti. Bu Bakti, oh, bakti setiap hari ibu gitu. Kapah wang melayang nah. Nggih. Tai nai gitu. Pipis busan nyén kisi tekaang nah. Nak ben bakat ben nyemak sandi dompét nyén ada ngelah. Nah, nah. Sledét kan Panjul dék buyang ya delon itu. Nyopét kan kena nah, itu. Yang penting rajin belajar, ya. Ingat itu rajin belajar, tidak boleh nakal, jangan sampai nge-vape masih kecil ya. Jangan minum minuman keras, dan yang paling penting jangan mengendarai sepeda motor apalagi belum punya SIM. Ya. Ya. Hormat kepada orang tua. Kenapa begitu? Kalau terjadi musibah nanti repot, orang tua berat, Gus masih berat ya, kangguang motor colek-colek kan gitu. Nah, nah, dia mau kena kija-kija bapak orang kata ya, ya, nggak boleh keluar ya, ya. Kalau mau kena jalan-jalan sepeda kangguang ya, yang sing misi ranté pis 100 tuh amun meli ranté. Yén kuangan tuh jani idiang pis satak. Nah, pang pis 100 nak kayak joko ngupunio jek gitu dadi sih gitu nak bo rajin nah. Cang kéto sing cang, cang nak tulus. Nah, pis 100 gini. Ya. Tabung, caranya nabung adalah mah pis satak 100 celepang di celengané nubin. Pis 100 mai ya, Bok. Nih, simpen. Nah, lepas nih kantong. Cak tumben nepuk baju metepi gini. Ngapain? Bén mani lulur biang raga dék nah, pecek bong. Selem kanti. Nah, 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 nah. Kapain layangan, kapain lali. Nah, rajin belajar. Asal tepuk di jalan ngaba sepeda motor mani, kal usang pintilné. Nah, ya, duduk, duduk, pinter. Oh. Itu ikhlas, nah, itu. Harus ikhlas, pang gitu. Cang nih ajak ke Senggol Tabanan, beli sate kambing. Hah? Di warung Madura, ayah parkir kéné. Nyén? Nih. Engkén jeneng neken kering kéné to. Yén cang sih sombong. Meli sate Aqua mirip iki sing bani meli Bos, cingin gelak-gelak. Hari Minggu ke Bringkit, seret, bawa motor. Hah? Set, beli sate sapi, set, makan. Besok mulih parkir, tak, udah 100. Wih, gitu, marek top. 100 boleh nganti bengong tukang parkirnya. Jiwa sosial. Jok bengong ya gini. Kalau bengong, susuk kakek. Apung kaki ngajum mengki. Jiwa sosial. Belut. Ci mara ngorta ngormat aja lamun né bakti aja ramo bo. Maksudnya? Makejang bakal biar ramoé. Apa? Wadah. Panci bo mati. Bo mati, guys, 2021 mati. Patuh. Betatam cangkeng ke jani sing mentik-mentik. Apa sing mentik? Ngajak ngorta nih. Apa sing mentik? Bapak cangé. Ugan tanem mati bapak é? Mati. Wajar sing mentik. Coba bapak nih kaki nih hidup tanem pasti mentik. Tanem bapak mah ki. Tiolas tanem pang nyak mentik. Nih nanem not. Mobil cang asing. Awang nak nu segar-segar urin mati. Ah, jan jani kéné nak é. Iraga jani né kan nak ngayah dini di Pura Dalem Batur. Né jani kéngkén sesukmané iraga né. Suksemané. Pang besik iraga mapakéling ring semeton sareng sami, pang tetep bakti ring linggih Ida Betara. Ke pura tu sing hanya pas puja wali. Nah, satu rainan iraga ke pura bukan hanya ngaturang bakti, meresik bagian daripada bakti kepada ke pura. Betul. Memperhatikan dané jero mangku, ngabang jero mangku nyang ngaturang apa, mapica kén jero mangku, bagian dari bakti ring linggih Ida Betara. Tuh. Iya, ngidang lebih deh ngabang. Nah, tuh. Kaleng yén dadi ban kaki cara cai, anggon kaki cucu. Memunyi ja ci mara cau-cau kaki nak sing kéngkén. Kalau sukseman legan kena ci kaki nak benawang, sekenang apa raga nah. Nah, cara jani, iraga suba man ngaturang ayah, saja. Semeton dini pamekas, ring di Banjar Gamongan, saja. Pamekas mawali Ida Betara Gedé Dalem Batur, pada. Suba man ngaturang ayah, nyén kangun ide pelih ci jani kaget kuang lebih, atur ci kén semeton sami, pang sing bes lantang satua, liu pelih, jani nyatur. Ngono. Engkén. Nyonyo yang jemak, oh. Kéngkén masalahné? Nyonyo sakit. Adi sakit? Mekeremen, rep. Wanginé. Nemu lenga, ci. Kéné matur. Jeneng ci moni bleger. Makala matur jani nunas pangampura ring semeton sareng sami. Pet radi cau-cau memunyi. Cau-cau ci matur. Ngaturang parama suksema kén panglingsir, pamekas dané jero mangku sané sampun ngrastitiang jagat, dumadak dumadik landuh labda karya jagat piniriki ring Gamongan, iraga kapica kaslametan, riwekas nyidang bin ngaturang ayah, nyinawang ada suéca Betara, manipuan bin ngaturang ayah. Matur, matur. Nggih, patut. Semonto. Beci panjang lebar ngujang cang. Nah, jadi pelajin, pelajin, pelajin. Pelajin, nak melajin. Apa sing dadi pelajin? Bika cara sinonggané yén tiuk ka puntul selesai benyanging sinah ya kal mangan. Oh, oh. Nggih, Sela Yukti nika nggih. Apa? Saraswati. Sayuwakti. Nggih nika ampun. Cekewah. Kewah jeng. Gitu sih, yang penting adi ini bisa ngelah kuwi timpal kéné. Wi, makang ci mah timpal jak cang, wi. Aing gamong ci ya, Cik Mong. Aduh, ci tadi mangku jadi. Saya membayangkan yo makesiab. Ih, sorry, Wan, sedih. Pas kéné, san potong ki bae ci aseng kéné. Jeneng nang bodi bae segitu nah. Bo, bo, lulur apa biasa? Lulur apa? Lulur Latino tuh. Lumpur tuh. Nah, kalau jani undangan mapamit ring semeton sareng sami, dari semeton titiang sareng sami. Kéné nah, Nyul, bekel kaki cai bedik gending. Oh, gending. Pang ada anggon ci sesuluh. Ah, gini, gini. Tidak, iya cenik dek itu aja. Bang, bang, bang. Cara buka sinonggané apa sing dadi prajin. Nah. Yén suba luung ban malaksana cara munyi mara nik-nik enu liu mabalih sangkalang hormatilah orang tua. Nah, Gus nah, sing dadi bena pracacat, sing dadi pracéda ngajak nak tua. Apa aja bena oréné gugu. Nah, dabdabang dong dabdabang mumpung déwa kari alit. Oh, uli cenik bebena harus bisa menabdabang raga. Melajah ning kéné nah. Ngartos. Oh, cang ngarti. Kaki magending. Cang ngartos. Cang nekes. Hah? Nekes sikit. Cang peneges. Cang peneges. Ci ngartos, cang peneges. Maksudnya? Ngerti kaki ben. Ini kan maksudnya. Ini magending. Cang ngartos. Ngartos. Cang nekes. Cang peneges. Nah, ci ngerti aja pinjap nyén pang lah masih cang kai. Nah, nah, nah. Pang sing rugi nyemak pipis. Ya, nyemak pipis, pis ci bejemaah sata. Dabdabang dong dabdabang mumpung déwa kari alit. Déwa, déwa pianak bapa sayang déwa. Jani ada pabesen bapané marep kapining déwa, melahang, melahang déwa mapidabdab, senun déwané mumpung déwa sang maraga alit. Muntuh kan? Penekas. Nah, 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 nah. Melajah ning kakang awak darma patut digugoni. Senun iragané idup di mercapada sing lepas ané madan beneh katekaning pelih dini iraga melajah nabdabang padéwékan apa anggon dasar darmaning agama, darmaning negara pinaka sesuluh idup iraga di Bali. Mapelit kan tadi umur. Jangan gitu, cek sing begitu ngoto. Ada pati riati dula kapen anak lajo. Ada pangidih bapané marep kapining déwa sing dadi déwa ngelah pepineh tan rahayu, iri ati tekén pisaga, apa buin iraga menyelekang anak ané tuara ngelah. Ada bongan kapen awak lago teka ucap ririh. Ada sumbung menyumbungin awak bisa. Do nigtig tangkah, do nyapa kadi aku yén ngangken déwék ririh. Do masih iraga paricode sombong, diasta iraga nawang, diasta iraga bisa, karena kesujatian iragané dadi jatma tan luput kénané madan beneh kelawan pelih. Moto gén, pada makonceng malu mo. Paling jit ya bawa sukencit tuh. Boleh tuning ngentut. Jani kéto, makala kén alit-alit pamekas iraga mapabesen, besik lan jaga keamanan ketertiban ajak onyo. Mapan apa gumi Bali jani ané ngerusak sing jajelen? Apa? Iraga. Iraga memberikan ruang kepada orang yang datang untuk berbuat semena-mena karena kita tidak pernah peduli dan tidak sudah rungu serta acuh terhadap wilayah kita sendiri. Betul. Lan iraga pratiaksa. Harus waspada. Nyén tamiu ané teka, nyén bulé ané nginep dini pang tetep awasi bersama. Gumanti apa? Ada proyek, ada tukang, ada buruh, pang tetep masih tolih. Gumanti aman landuh jagat iraga di Gamongan. Cara nak tua pidan goren. Engkén? Atita, atita mana maganta. Apa? Atita nagata warta mana? Pelih tuh. Atita nagata warta mana pidan jani nekal teka perlu nyandang pepelajahin ané pidan tetuladan ané jani pejekjekan ané kal teka anggon contoh. Kéto iraga idup jani lan pang sing lantang pipis ci pang sing kuang masih. Kita bocang boleh tuning mah kita suwun. Betelah besuncit ya. Nah, inggih, tiang sareng sami, kang tiang rauh iriki, tiang prasida ngaturang ayah ring ajeng Ida Betara, ping kalih ring ajeng Ratu dané para semeton sareng sami, menawi wénten tuna langkung atur paribasa titiang, titiang nglungsur geng pangampura. Taler menawi wénten basa-basi tan titiang pastika sané nénten mabuat riantukan kawimudan titiang banget nglungsur agung pangampura. Menawi wénten titiang sané seneng mendengarkan radio RRI Denpasar, Pro 4, Pro 4 Budaya Denpasar, durusang wénten Dédé Kaki sané siaran ring Pro 4 Budaya RRI. Bagi sané seneng hiburan bondres, hubungi tiang, pang lunas kan LPD. Ngiring mapamit malarapan antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Lan, ada, Pak?